Monga ambiri tikusatira bwino maka nkhani yokhuzana ndi kuwonongeka kwa nyumba komanso zinthu zina za ku State House ku nyumba za mtsogoleri wa dziko kumeneko komanso ndithu wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko nde zikuoneka kuti nkhani imeneyi ku chipani cha Malawi Congress Party akutsutsa akuti ndithu mmene amachoka kumeneko iwo ndithu anapanga handover ndefunso nkumati ndani amene akutsutsa zimenezi ndipo ayankhulira kuti zimenezi nde metu yankha mafunso amene tatende tifotokozeni nkhani yonse imene yakhalira monga mmene tafotokozera nkhani yokhuzana ndi kuwonongeka kwa nyumba za anthu ogwira ntchito ku State House ku komanso ndithu mbali zina za nyumba ndithu ya mtsogoleri wa dziko monga mmene nkhanizo zikuyendera nde kumeneku amene amadziwika zina loti Baba Steve Malondera tikukhulupirira kuti mkulu amene ambiri tikumutsata bwino mu nthawi ya mbuyomu ndithu pamene chipani cha Malawi Congress Party chimalamula anali Deputy Minister of Transport komanso ku chipani chimene cha Malawi Congress Party ndi Director of Youth nde amene Baba Steve Malondera alemba ndithu pa tsamba la mchezo la Facebook pamene akunena zona kuti iwo ndithu anali odabwa makakuona newspaper ya dzulo imeneyo imakamba zonena kuti akuti ndithu nyumba za ku State House ndi zina ndithu kumeneko zawonongeka makaposata ndithu kuti anthu amene amagwira ntchito ku State House ko ndithu anawononga zimenezi nde iwo pamenepa apitiriza makakupanga clarifier akuti iwo ndithu samayankhulira chipani cha Malawi Congress Party komanso ndithu samayankhulira mtsogoleri wakale wa dziko la Malawi amenenso ndi mtsogoleri wa chipani cha Malawi Congress Party amene watu ndi Dr. Lazarus Chakwera nde iwo akuti akufuna ndithu kupempha amalawi kuti akhale maso chifukwa chonena kuti azamva zonena kuti kukufunika ndalama zoti akonzere nyumba za ku State House mwina ndikuti ndalama zimene atchula pamenepo akuti ndithu mwina 30 biliyoni kapena mwina zopitirira pamene pa 30 biliyoni po nde akupitiriza makafotokoza kuti akuti lino ndi dziko nde kuti no anthu ndithu akupanga zimenezi ndi chokonzekeresa dziko kuti akamazakhala akuba ndalama anthu ndithu asazadabwe azangonena kuti ndalama zimenezo akukonzeradi nyumba za ku State House komano cholinga cha ndalama zimenezo kuzakhala zoti akupangira ndithu zinthu zina nde akupitiriza maka akunena zoti anthu amene akufuna umboni akuyena ndithu kuti ayankhulane ndi Mrs. Msiska amenetu amayang'anira nyumba za mtsogoleri wa dziko komanso wachiwiri wake mu ulamuliro wa chipani cha Malawi Congress Party iwo ndithu akuti Mrs. Msiska anapanga handover ndithu kwa oyang'anira nyumba za boma mu ulamuliro wa chipani cha Democratic Progressive Party omwe ndithu kulamula pano amene watu ndi Mrs. Laisi nde akuti anthu awiri amenewa amene watu ndi Mrs. Msiska komanso Mrs. Laisi akuti anaonesana ndithu nyumba zonse za ku Kamuzu Palace komanso nyumba za ku Ntunthama ndi kusanjika akuti zimene zasala ndi kuti ndi za ku Chikokobe mboma la Mangochi komanso ku Nzuzu State Lodge ndi zimene ndithu zasala kuti akapange ma handover kumeneko nde iwo ndithu akupitiriza maka kufotokozera akuti pamene chipani cha Malawi Congress Party motsogozedwa ndi Dr. Lazarus Chakwera mene ankapita ndithu mu chaka cha 2020 ku State House akuti kumeneko anapezanso zinthu zina zonoti kuna alibe nde zinthu zimenezo ngati akuti za ku gym komanso ma TV nde kuti kunalibe kumeneko nde zimenezo akuti ndithu ndi chilungamo akuyankhula chilungamo kuti zinthu zimenezo kunalibe nde kumbali ya kunyumba ndithu za anthu ogwira ntchito maka kumeneko ku State House akuti ndithu anapeza zonoti matoilet kunalibe nyumba za polisi ena zinthu zambiri akuti ndithu kunalibe kumeneko ndithu zimatengera kuti anthu amene amakhala nyumba mmenemo ndi amene amagwisa ntchito ndithu ndalama zawo akuti kupanga ma maintenance a zinthu zimene zinawonongeka zimene kunalibe nthawi imeneyo komano zinthu zimenezo ngakhale zinali choncho akuti ndithu kunalibe phokoso lina lilonse zimene chipani cha Malawi Congress Party anachita makaposata ndithu kuti anapeza zinthu zina zitawonongeka kumeneko nde akuti iwo ndithu salankhula zambiri zokhuzana ndi nyumba za mastafu amene amagwira ntchito kumeneko ku State House komano nyumba za mtsogoleri wa dziko komanso ndeti vice wake ndeti zonse zili bwinobwino kulibe mavuto ena aliwonse ndiye akupitiriza maka ndithu kupempha kuti anthu amene akuti akupanga phokoso akuti ndithu atumize zithunzi zenizeni osati zina zake zoti anthu angojudula nkumagawirana ndithu masamba mchezo akuti afuna ndithu umboni weniweni osati zimene ndithu zikuzungulira masamba mchezomo akuti zimenezo ndithu ndi za fake afuna umboni weniweni kuti zinthu zimenezo zinawonongekadi ndithu ku State House ndime akupitiriza pamene pa Baba Stephen Malondera
Ndeto akupitiriza maka ndi kufotokozera kunena zona kuti akuti pa nthawi imene ndithu anthu amadikira zotsatira zachisankho zimene ndithu zinali zoti abungwe la Malawi Electoral Commission sanasimikize kuti wapambana ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Akuti chimene chinachitika nchonena kuti osatira a chipani cha Democratic Progressive Party anakhamukira ndithu ku State House kumene kuti ndi ku Kamuzu Palace. Nde ati kumeneko ndithu amauza anthu amene amakhala nyumba za kumene ku State House kuphatikizapo ogwira ntchito kumene kuti atuluke kumeneko nthawi yawo yatha. Akuti ndithu afuna aloweko ndiwo ndimene ndithu akupitiriza pamenepo a Steve Malondera. Nde akuti pamene zimene zinkachitika zimenezo maka ndithu kuti osatira a chipani cha Democratic Progressive Party atafika pa gate. Nde kuti kunapezeka zoti anthu amene amakhala kumeneko analiona kuti amakonzekera ndithu kukonza kukirina kuti akusamuka kukubwera ndithu anthu ena. Komano chifukwa cha phokoso limene anabwera ndi a chipani cha DPP akuti zinapangisa zoti anthu ndithu asamalize kukonza nyumbazo anangotuluka kumapita. Nde akupitiriza maka ndithu ndikuloza chala a chipani cha DPP kuti sanauze osatira awo kuti adikira china chonse chithe bwinobwino kenako azipita kumeneko. Nde apitiriza maka ndi kunena kuti anthu ndithu asakodwe mu msampha umene ena ake akonza ndi ena ake given ndi a chipani cha Democratic Progressive Party omwe ndithu zolinga zawo ndikufuna ndithu kuti apakule ndalama za boma ponamizira kuti akukonza nyumba ndithu zimene zinawonongedwa ndi a chipani cha Malawi Congress Party. Nde akupitiriza maka ndi kufotokozera kunena zona kuti potenga ndithu kuti kunasankhidwa adindo ena ndi kuti aku Malawi Police Service amene ndi IIG komanso ndithu aku military kumene kuti ndi Army Commander kuphatikizapo amene ndithu ali Director of State Residency. Nde akuti iwo akufuna anthu amene akuluakulu anasankhidwa kuti ndithu apite akayendere kumeneko akaone ndithu nyumba zimene zawonongeka. Akati choncho ndithu apange identify kuti mnyumba mmene mumakhala ndani. Anthu amenewo nde kuti ayitanidwe afunsidwe ngati zimene awononga nde kuti azikonze kandi kuti alandire zilango motengera ndithu mmene awonongera kumeneko individually osati ndithu azipanga implicate chipani cha Malawi Congress Party. Komano akumalizira ndithu kuti ngati nyumba zimene zinawonongeka nde kuti ndiza kulaini kwa anthu ndithu amene amatumikira ku nyumba ya mtsogoleri wa dziko komano kumbali ya nyumba ya mtsogoleri nde kuti zili bwinobwino kulibe vuto lililonse. Ndimene ndithu akumalizira amenewa ababa Steve Malondera. Nde akunenanso kuti akuti ngati ndithu pali ena ake kuti atha kuyamba kuyankhula mwano ukavungira mwano nde kuti atha kumayika kuma comment section uko. Komano kunena zona zimene akuyankhula mkulu amene amaita kuti baba Stephen Malondera ndi zinthu zonena kuti zikuperewera ndithu nzeru chifukwa okha anena pamene pakuti iwo ndithu samayankhulira mtsogoleri wa dziko komanso samayankhulira chipani chimene cha Malawi Congress Party. Ndi chifukwa chani akubwera ndithu kumazayankhula zimenezi. Sanatume bwanji amene amayankhulira chipani chimenechi kapena amayankhulira mtsogoleri amene kuti azayankhulepo nkhani zimenezi. Tizinena kuti anthu osewa amene akhala ndithu akubwera kumazanena kuti kumene ukawonongeka anthu amene ndoti ndabodza kuphatikizapo ndithu a newspaper zosiyanasiyana angamakhala ndithu ndi abodza kumapereka zithunzi kapena nkhani zokhuza ndi kumene kuti ndi zabodza. Tikumbukira tuli mbuyo mu ndithu Kamulepo Kaluwa anazayankhulapo nkhani imene kunena zona kuti maka kuchenjeza mtsogoleri amene ndithu ndi wa chipani chimene cha Malawi Congress Party amene ndi a Dr. Lazarus Chakwera maka kunena kuti auze ndithu anthu awo kumene kuti asawononge zinthu zimene ndithu zili za boma kumene ku State House. Chifukwa katundu amene anali ku State House palibe munthu wina aliyense amene ndithu ochoka madera kandi atende ku 23 kandi ku area 24 kwachiudzira kumeneko kaya ochoka kwa Mgona kuti angapite ku State House ndi kukhanda access yolowa kumene ndikuononga zinthu sizingatheke. Ndi anthu omwewo ndithu amene amagwira ntchito kumene ku State House. Ngakhale kuti amene ababa Steve Malondera akubwera ndithu kuzayankhula kupanga defend maka chipani cha Malawi Congress Party kuti kumeneko asiyako kuli bwino palibe zonongeka zina zizonse zimene zachitika kumeneko. Akuyankhula zimenezi akudziwa maka zosatira za zimene ndithu zingabwere chifukwa pali kuthekera kuti mtsogoleri wa chipani chimenechi anakanika ndithu kuti asogolere bwino anthu ake kumeneko auze zochita kumeneko. Kumapeto kwake ndi amene ndithu anaononga zinthu zimenezo. Ndi punishment itha kupita ndithu kwa mtsogoleri amene akuyenera ndithu kulandira chilango. Nchifukwa yake ndithu iwo akubwera kumapanga shift blame kunena zonena kuti iwo ndithu anachoka bwinobwino malo mwake a chipani cha Democratic Progressive Party akubwera ndi chiganizo chimene chionera kuti kumene kukawonongedwa ndi cholinga chofuna ndithu kuti abere ndalama
ndoti dziko la Malawi. Komano potenga ndi maumboni amene akubwerawa zikuonesa ndithu kuti zinthu zimene zizindizoona chifukwa ma media houses akuluakulu sangamabwere kumapanga publish nkhani zabodza makaso zokhuza dziko ngati zimene zifa ku State House ndi property ndithu ya dziko ndi sangamapange publish zinthu zabodza kutheka tomwe nditi mangapha nkhani imene pamene unazona kuti akuchipani cha Malawi Congress Party makamaka ndithu Baba Steve Malondera amene ndi director of youth kumeneko akunena zona kuti zimenezo ndi zabodza kuti ku State House kuonongedwa zithu zimenezo anthu ena ake angozichuna ndi cholinga chofuna ndithu kupereka umboni wabodza komano chenicheni nchonena kuti achipani cha DPP ndi amene akupanga zimenezo ngati propaganda ncholinga kuti abe misonkho ya Malawi. Ngati maganizo amene alipo mutha kutifotokozera comment section koma tikamapereka tikumbukenso ndithu kulemekeza maganizo anzathu. Sewole panga like video imene komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 chongoti nkhani zambiri zikamachitika ndoti zitakufikira mosavuta.